Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak mainan tercecer di pekarangan ini teman-teman. Widih, siapa yang membuangnya kira-kira ya? Wah, kita ambil saja teman-teman, kita kumpulkan, kasihan. Wah, ternyata masih bagus mainannya teman-teman. Wadidaw, ini sepertinya motor patroli polisi teman-teman. Kita masukkan ke ranjang. Oke, kita ambil satu-satu teman-teman. Wadidaw, mobil Stayo, mantap. Widih, sepertinya helikopter, mantul. Coba yang ini apa lagi ya? Wadidaw, ternyata ini truk servis, mobil robokar poli, keren. Sepertinya ini adalah mobil polisi teman-teman, mantap. Lanjut yang ini teman-teman. Wadidaw, mobil truk molen, keren. Let's go, kita ambil semuanya teman-teman. Wah, ada mobil bus teman-teman. Lanjut ambil lagi teman-teman yang warna hijau. Ini sepertinya mobil truk sampah, mantap teman-teman, keren. Kita masukkan ke ranjang. Widih, ini mobil bus teman-teman, mantul. Selanjutnya ada lagi nih apa ya? Wadidaw, sepertinya ini ekskavator teman-teman, mobil ekskavator, keren. Let's go teman-teman. Ada mobil polisi sepertinya warna putih, ada lampu sirinenya, mantul. Let's go, ada lagi teman-teman, sepertinya ini mobil polisi juga, keren. Let's go, kita bawa, kita cari lagi. Wah, ada satu lagi mobil, mobil jet tempur sepertinya teman-teman, keren. Lanjut lagi. Wah, kok di sini ada rupanya teman-teman. Widih, ada mobil polisi teman-teman, mobil sedan polisi. Ini untuk patroli teman-teman, keren. Selanjutnya mobil truk sampah teman-teman, truk sampah, sepertinya mobil truk pasir teman-teman, mantul. Let's go, cari lagi teman-teman. Widih, sepertinya mobil jeep off-road, rodanya besar, mantap. Let's go, cari lagi teman-teman. Wadidaw, kita di atas, siapa tahu ada. Wah, ternyata benar saja teman-teman, ada mobil tersangkut di atas pohon yang tinggi. Sepertinya ini adalah mobil balap, keren. Masukin keranjang teman-teman, siapa tahu ada temannya ini di sini. Wadidaw, benar juga, ternyata ada temannya di atas pohon. Sepertinya mobil pemadam kebakaran, keren. Let's go, cari lagi, siapa tahu masih ada teman-teman. Mana ya? Wadidaw, ada yang tergeletak lagi dari sana teman-teman. Coba lihat, warna merah dan putih. Wah, sepertinya mobil tangki minyak teman-teman, keren. Kita kumpulkan, cari lagi. Wah, aku melihatnya teman-teman, warna orange, besar sekali kelihatannya. Wadidaw, ini namanya mobil dorong truk pasir teman-teman, atau mobil bulldozer, keren. Let's go. Wadidaw, aku melihatnya teman-teman. Lihat, sepertinya ini mobil truk sampah, truk sampah. Sepertinya ini mobil truk molen teman-teman, keren. Lanjut cari lagi, tempat kita sudah penuh. Wah, di atas ada teman-teman, di atas pohon pisang, sepertinya jeep off-road, keren. Masukkan keranjang teman-teman. Wah, tidak muat ternyata. Let's go, cari lagi teman-teman. Wadidaw, ada yang tergeletak di tanah. Sepertinya ini Jeep PLN teman-teman, keren. Wah, ada temennya juga, sepertinya ekskavator, mantul. Kita kumpulkan teman-teman.
banyak sekali hari ini ya mainan yang kita dapat di pekarangan teman-teman. Oh iya, bagi yang belum like dan subscribe dulu ya. Let's go, kita lanjut teman-teman. Siapa tahu masih ada. Wadidaw, ternyata benar ada yang tergeletak, sepertinya motor cross teman-teman, warna kuning, keren. Sepertinya kita sudah dapat mainan teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.